Lero panyasa voice box Mr. Chilungamo abwera ndi malangizo poona kuti mwezi uno ndi mwezi wa Disembala umene ku Malawi imakhala nthawi ya mvula. Mawu oyamba akupita kwa anzathu amene amakhala kulowa shire kapena kuti malo ena aliwonse amene amavuta ndi madzi osefukira, kuti chonde tionetsetse kuti miyoyo yathu komanso katundu wathu tamusamala bwino, kuti pati pabwere madzi osefukira ifeyo tikhoza kupulumuka pamodzi ndi katundu wathu. Poonanso kuti Disembala ndi nthawi yachisangalalo, nthawi ya Christmas komanso New Year, zambiri zimakhala zikuchitika, anthu amakhala kuyenda maulendo osiyanasiyana, akuchenjezanso kuti chonde kwa anzathu makamaka amene timachita kabanga kapena kuti mowa, tidzimwa mowa mosamala, komanso tisayendetse galimoto titaledzera, tisamala kuyendetsa speed yabwino pa nsewu chifukwa chokuti ngozi nthawi ino zimakhalanso zikuchulukira. Mbali nayi akuchenjezanso pa nkhani za umoyo kuti chonde tisagonane ndi anthu mwachisawawa mosadzitereza, chifukwa kuti nthawi ngati ino anthu amakhala osangalala ndipo amayiwala kunena kuti kunja kuno kuli matenda opatsirana pogonana kupatula HIV and AIDS. Chikali modzi pano pa voice box timve kuti Mr. Chilungamo azitamasula bwanji nkhani zimenezi, ndipo akamaliza timbani musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Morning kwina kulikonse kumene kuli anthu atudwa Malawi komanso wina aliyense potsatira zigawo zimene ali mdziko muno. Ine ndine Mr. Chilungamo. Lero tikufuna tichenjezane ziwiri zitatu zimene zikhale zikumanga nthenje masiku ochepa amene akubwerawa. Pa masiku ochepa amene akubwerawa mdziko muno tikhale tikulandira mvula yochuluka kwambiri, komanso zigawo zimene zimakhala ndi mavuto kamba kuti mvula yabwera yochuluka mdziko muno mumakhala mukumveka mfuwu ya imfa komanso mfuwu yakusoweseka mtendere komanso ndi zifukwa zina zambirimbiri. Ndimafuna ndinene ichi kwa mtundu wa Malawi. Ngati zimene ndingalankhule umu zikukhaleni zoti zilibe ntchito, zingotengera kuti inuyo moyo wanu mulibe nawo ntchito. Koma ngati zimene ndingalankhule umu mukadziona kuti zinkothekera, chitani ameni komanso gwirisani ntchito mpata amene muli nawo. Kwa anzathu amene muli ndi nthawi yoti mumagwira ntchito zanu potsatira nyengo ya mvula komanso kuonesesa kuti nyengo yanuyo imakhala bwanji, mukuyenera kulemekedzanso moyo wanu komanso ana wanu kuphatikizira kwa achibale anu. Dziwani kuti inuyo ngati munthu amene muli ndi moyo mumakhala ndi ntchito zambiri zimene zimathandiza dziko komanso zimayimira kuthandiza achibale anu ngakhale makolo wanu komanso inu nokha pa inu nokha. Choncho phukutsira moyo satsungani munthu wina, umadziteredzera ndiwekha. Tanenapo kunena kuti madera amene kumakhala misinje ikuluikulu imene imalimbana ndi nthaka komanso imene imatha kukokolola ngakhale nyumba imene mmagona munthu, nkuinyamula nyumba ija nkupita nayo. Ng'ombe nkuinyamula ng'ombe yonsija nkuyenda nayo ulendo, osadziwikanso kuti ng'ombe yathu yachoka pano ili pati. Madera ngati amenewo tikukupemphani kunena kuti musunthe komanso mupewe kukhala pafupi ndi chigwa cha ngodya ngati zimenezi, chifukwa mvula imatha kubwera usiku wina aliyense akugona, masana onsewa koma kunali chidzuwatu chananu, chidzuwa chagalagantha, koma usiku nkusintha nyengo mvula nkubwera. Dziwani kuti usiku mvula ya usiku imakhala ngati blanket alifunda koma lagwirira moto, iwo sakudziwa. Usi ukulowa mkati mwa blanketemo, iwo uli mtulo, umatha kubanika ndikufa ndi usi uja, then blanket lija nkudza kuotcha iweyo ndikupserera makala ndithu. Anthu nkumanena kuti ayi pali za ufiti chacha, ayi
nthawi zina afitinso timapatsa kuopsa koma ali oti iwonso amadabwa kuti zachitika bwanji nanga wachita ndi ndani, akapanga kauniuni okhaokha kupeza kuti palibe wachita koma yakukhala nthawi. Mwaone chimodzimodzi madzi a usiku akamabwera olota akhala mfiti kuti iweyo umauluka olo umatani koma madzi amakunyamula, amapeza thupi lako lili nyumba momwemo, iwe utatsanduka kupita kouluka, pobwera umapeza kuti chithupi chako chafa, iwe umangokhala ngati chinthu chopanda ntchito chopanda kwanu, basi ufiti akumathera pomwepo. Mukhoza kumaona ngati nzosekesa koma ayi ndithu ndikunena nzosasekesa, zinthu zenizeni zochitika. Mumadziwa kuti mfiti imagona ndi njala nkumadzunzika ndi njala koma usiku imakhala yolemeretsetsa pa dziko lonse lapansi. Ndege, magalimoto chani amakhala linazo koma kuti apeze feeding yodyesera mphode imene timayidziwa kuti awa ndi akuti, imakhala nzeru zimenezo ilibe. Chimodzimodzi pakachitika ngozi ngati zimenezi, anthu ena amana kuti awa anthu adalodzedwa. Ayi sanalodzedwe, amaganiza mopepera kapena mochedwa kapena kuti amaganiza motayirira. Ndiye ndimafuna ndikufunseni anzathu, Lower Shire, East Bank, Phalombe, Mulanje, Muloza, kumapita zigawo zina zimene sindingakwanise kutchula, Salima ndi madera ena, Mwanza, Neno, mmene mumadusa nyengo yoopsa kwambiri ndi mazothamanga. Ndiye timafuna tikuchenjezeni kuti mvula ya chaka chino musayione ngati ndi mvula yamatsewera. Mmene yayambira aza nyengo ali ndi chilimbikitso kwa anthu amene amagwiritsa ntchito mvula kuti mvula ikubwera yayikulu kwambiri. Ndiyeno timafuna tikupempheni musunthe mmenemo, musamalipatse boma ntchito zoti zinokha mukhoza kuzipanga kusakhalako ntchito imeneyo koma nkumadzipangitsa kuti boma likhale ndi ntchito yofukula mitembo ya anthu. Kenako akakhala kuti zipangizo zina zachedwerapo kufika nkumaloza chala boma kuti boma sili kuthandiza. Akanatumiza magazilina, ngalawa, ndege akanatitumizira. Muli ndi kuthekera kupewa zinthu zimenezi kuti ndegezo musazione kukhala zofunikira. Ndiyeno timakupemphani, dziwani kuti mdziko muno, dziko lino lidawonongeka kwambiri ndi ulamuliro wapita uja. Anthu adawawanya monse mu ndalama mulibe. Ndeka ndalama kamene kakubwera kakakulimbana ndi kasizoni ka njala kakuti mdziko muno musakhale njala, kakulimbana ndi kuthamanga kuti atole kafetereza mwina alime aponyeredwe ayike m'manyumba mwawo kuti mwina mwake mvula yagwise ntchito kumaminda kwawo. Ndiyeno boma lili ndi ntchito zikuluzikulu, kugula mankhwala, kuonetsetsa kuti anzathu amene ali ndi timavuto tina ndi tina toonekeratu ndi maso kuti azithandizidwa mu nthawi yake. Sono nthawi iyi yopewa ngozi ikhoza kuthandizira kuti inu nokha anthu mupewe ngozi ngati zimenezi. Ndikudziwa kuti mu zinthu ngati zimenezi jazo mumakhala kuti inuyo mumapezeramo timabeneficiary, ngakhale audio ikutuluka pali anthu ena madepartment ena adana nayonso kwambiri kuti ndi chifukwa chani misa chinga mukupanga izi inu. Ife anthu akafa timapezamo mmene muja mabeneficiary, timapita maalawansi makafukula mitembo zimene zijazo kumakakhala ngati tamangati misasa kuti anthu tizagawana timigaiwa tima 1 kg pamene paja ife timapezerapo dipo ndithu ife. Koma tikunena kuti iyayi nanga dipo tikapeze pa imfa ya anthu, bwanji dipo litipeze pakuchenjeza anthu kuti atsamwalire, kuti anthu aja apitirize kutolera tima business ting'ono misonkho izipita kubomako, izikagula zinthu, izikathandizira kulipira ana asukulu fees masukulu, chifukwa sukulu pajatu njaulere. Ndi sukulu pamene ili yaulere pakufunika Malawi mdziko muno tonse tithandize boma popanga zintchito zing'ono misonkho ing'ono kuti ndalama zipite kuboma kuja anthu azikalipira maphunzitsi ndi zina zoterezo kuti boma likhale likulemekezeka mu zinthu zina. Sono ngati sitikutengapo gawo popewa ngozi, kungokhala basi mpaka na ngozi nkumachitika, tikutanthauza chiyani ku dziko? Kodi tikufuna tiziloza president kuti ngolephera? Ayi, Amalawi chonde pepani
tatiyeni tipewe ngozi mukachitidwe ndi maganizidwe ndi makhalidwe athu aifeyo. Ngakhale nyumba zina zikumangidwa malo otsayenera kumanga nyumba zikukhala bwanji kodi ndi abale athuwa tidayendera mulilongwe madzi mwenimweni nyumba zikumangidwa menemo zimamashoni zikumangidwa m'madzi kodi zikukhala bwanji madera malokweshoni kodi amene amaonera maplani amanyumba m'maujeni samayendera misinje ikuti kodi zikukhala bwanji ndi amalawi anthu akumanga manyumba akumanga m'madzi zikukhala bwanji ndiyeno timadena atsukulira kuti kodi ndi bwino kukhala chete osalankhulapo zimenezi kuti anthu chifukwa chani mukumanga nyumba m'madzi mwenimweni. Timaonanso ifeyo kujeni ku Sochist uku manyumba adapita ndi madzi nthawi yake Cyclone Fred anali Cyclone Fred ameneyo kanali Cyclone ana ameneyo koma anali Fred ameneyo. Fred anatenga anthu kwambiri mapiri amagumuka anthu kumatha kumaona nthaka ikunyamuka kuchoka ku phiri munthu kumadziwa kuti ndi mmene dera lino lanyamukira likuyendera palibe ndingapulumuke kungokhapo kuti anenda afa lero nkufadi munthu uja yana kumaona kuti makolo athu awali apo akufa awo akukhwiririka awo ndipo sitidzaonanso mpaka kalekale imfa yopweteka kwambiri koma ndikudabwatso kuti anthu akumanganso mphiri momwemo pamene panakukhwezekaponso akumangapo kanyumba ati adzikhala palipopo. Kodi aboma mukuti bwanji iniyo zimenezi mukuziona bwanji zinthu zina zimafunika ngatibe ndithu kankwasukwasu kuti kwapula pang'ono anthu aja nkumawo pa nkwasukwasu ja ndikumatetezera ana awo paokha kumapitiriza kudindo otsamala tiwana tija kuti tizikulaso tizakhale mapurezidenti tizakhale aphunzitsi tizakhale molingana ndi mmene maphunziro akhalira. Komano makolo ena anabadwa ndi mtima otsalongotsoka kwambiri waufiti kumanga nyumba mapiri kwambiri mvula ikamabwera kumakokolola kumaphisana ndiye ife timanena kuti patakhala department yoona za manyumba omangidwa m'mapiriwa kodi sizingatithandizire kupewa ngozi. Ndiye ndimanena kuti chonde amene amaona ngozi zokugwa mwadzidzidzi ndikudziwa kuti nduna umene uja umapeza ndalama kwambiri anthu akakhala kuti abanika ndi zithandizo kuti zasowa anthu aja zikamachoka kuboma zithandizo iwonso amapezera zofunikira. Ndiye timapempha kuti kodi ndi bwino kuti tizidikira ngozi ikachitika ndiye ife tizipanga zimenezi tiyipeze kuti iya si bwino. Anzathu amadalira m'malawi muno amasatira ndondomeko boma limene zimalankhulira akati kuti tikufuna kulima kwanu kuyesere umu uku kusakhudzidwe tufuna mdziko muno muzenda mvula mitengo ikhale yotetezeka. Mitengo ikutetezeka ndithu ndikutena pano olokuti mupite madera osiyanasiyana mupeza kuti kuli mitengo mapirisako within mudedza momwemu mudedza mupeza anthu alima mphiri mwa mapirimu mphirimu chatsakulimamo koma kuti mufike kuti muone mmadera mumwanza umunenomu mulitsungu anthu akhwadza zonsezija kuzinyenyanyenya zonsezija kuzikhwazula zonsezija kulima pena paliponse mpaka na panchomo paphiri paja zimenezozo timafuna titandira kuti kodi amalawi tikupanga bwanji ndi dziko lathu. Ndi ndani amene angabwere kudzakonza dziko lathu tikaliononga nditokha amene timavutika. Sono tiyeni tipange zinthu zina zothandiza anthu ena kuti asadzavutike kusogoloko. Ndiyeno ndimafuna ndinene chonchi pali ma radio station palinso amabungo osiyanasiyana nyengo ngati inoyo yamadzi ngati inoyo akupezeka angokhala chete sakutengapo gawo nkumayamba kulankhula za kuopsa kwa madzi za kuopsa kwa mvula za kuopsa kwa mphenzi za kuopsa kwa mphepo za kuopsa kwa ng'amba angokhala chete basitu basi. Timafuna kuti mabungwe ngati amenewo tadzalimbikisani kubomaku kumakhala mafunding ama-disaster. Ma-disaster tikhoza kuwapewa munjira zosiyanasiyana. Tatengani ndalama zimene zili ku nduna umene wama-disaster mupereke ku ma-radio station adziko muno ma-private radio station ma-community radio zija kuti pasati ndalama tiziulusa uthenga umene wa ngozi kuti akuluakulu ngozi anthu aziopa azikhala poziteteza andikuyenda usiku nyengo zino za Christmas zino timanena kuti
tauzeni anthu ama radio station azina kuti usiku ngati uno mukamaenda mukafika kuti kwakudirani imani pomwepo pa filling station mugone pomwepo kaya mwapeza road block yokhazikika ija mukhoza kupanga parking pamene popo pa road block kunja kukuchereni inu muyamuke mudzipita zimene zija zimathandizira chitukuko cha dziko koma nkumayenda usiku nkumakhala ndi tulo usiku munthu ukuyendabe nkena kwayamba kugona galimoto kugwera pansi kuchoka munsewu kupita kunja kwa nsewu kukagwa kumene kuja galimoto chifukwa kuti umagona mwalira zimene zijazo pamene anthu amwalira ali mwatundumero zimapezeka kuti mwaperekanso chipsinjo kwa anthu ena amene mmathandizira inuyo mudziwe kuti inu mukakhala ndi mwayi pali anthu ena mmathandiza ndiyeno timakupemphani ama radio station nthawi ino nthawi yavuta kwambiri pakhale amayendedwe apatsewu tatengani ndithu tindalama anzathu akuboma ino aunduna wa madisaster aongozi okugwa mwadzidzidzi mupereke kwa ma radio station ma community radio athe kumwanza uthenga ona kuti anthu chonde nthawi ino ndi amadzi mupewe kuyenda usiku mudzayamba ulendo wanu kupeza kuti madzi akukwizingani mudzatani nanga inu ndi moyo wanu mudzakhala kuti mwaludzitsa dziko chifukwa inu mukamagwira ntchito mmakhoma mtsonkho wanu pang'ono mukaphatikizanso ndi wanga mukaphatikizanso ndi wawo mukaphatikizanso ndi wawo anduna ali apo akadulidwa kantsongo kapezeka kuti dziko lino likuyenda pang'ono ndiyeno timafuna tikupempheni kuti chonde ngozi nthawi zake zayafika apapo makrisimasi ndi amenewa ndiyeno tipewe ngozi ndithu munjira zosiyanasiyana kwa lero tisiyane pamenepa koma ndidakulonjeza kuti kumapeto kuzikhala nkhani za umoyo wa tsiku ndi tsiku ngakhale audio ya lero idalotsoma ku nkhani za umoyo komabe ine ndibwereso ndi nkhani zina zokhuzana ndi umoyo personally wa inu amene mukumvera audio kunja kuno kuli nthenda zosiyanasiyana nthenda zimenezi tikhoza kuzipewa munjira zina mukaganizidwe kathu pali anthu ena samadziwa kuti nthenda zobwera pakugonana zilipo zochuluka kuposera HIV imene idazipezera malo mdziko lapansi kuti anthu aziyipatsa ulemu koma kuli nthendaso za fastire kwambiri kuti zimapha munthu kuzera pakugonana koma ngati munthuyo nthendayo wayipalamula sakuyitengera bwino akuyotengera machedza mwachisanzo pali zindoko mitundu yake pali chindoko cha m'magazi chimabwera pakugonana ndi mzimayi kapena ndi mzibambo amene ali ndi vuto la chindoko cha m'magazi so chindoko cha m'magazi ndi choopsa kwambiri ngati simudachizindikire mwansanga chimaposa HIV ndipo chimapha mwafasti ndipo chimabrowesa thupi inuyo mukamayenda nkumaona ngati inuyo khali ndinu ndanosabadzidziwanso kuti ndinu munthu uli ululu umene wowo mukhoza kupewa pakugonana ndi anthu osadziwika bwino mwachisawawa komanso poziteteza ndi zija zipangizo zogwisa ntchito pogonana zija amati makondomu amene aja mukhoza kuwagwisa ntchito nkupewa ndithu nthenda imeneyi pali nthendaso zina zimene zimabwera pakugonana ngati chani mabomu ndi opsa ndithu mabomu amatha kupha timaoms timene timapanga mbewu ya munthu kuti akhale obereka ngati munthu sanapange ndondomeko mwansanga kuti apite kuchipatala akapeze thandizo ndiye kuti zimenezi zimaphulika zimaoms zijakuphulika misempha imene ijayo imalumala ngati mupite kuchipatala kuja mochedwa mupezeke kuti misempha ineja yalumala sikugwiranso ntchito bwino kuti ino mukupite mukumane ndi mzimayi mukachira simudzabereka ngati ndi mkaziso amapezeka kuti chitupa chake chimene chimakhala ndi madzira mkati mwa iyeyi mpaka na misempha imene imanyamula kutumikira pakubereka nthawi imene anthu mukugonana imakhala kuti yawawanyeka yachokachoka imene ijayo sidzaberekanso mmakhala pa ulumali otsabereka komanso zimathandizira kuti maso anu misempha yanu ya maso imafoira simatha kuona foni yanuyo timalemba ting'ono simungakwanise kuona iyayi chifukwa chimakhala kuti timene tijayo timalimbana ndi madzi a misempha amenenso amanyamula msana wanuwo mumakhala ngati mwanyamula miyala inuyo mutu wanu mukakhalanso kachochi kumafuna kuti musamire china chake kuti mukhale pano kachochi kumalephera inu kukhazikika mutu wanuwo kumakhala ngati mwanyamula dziko chifukwa choti misemphayo idalumala ndi nthenda zakugonana ndiyeno timafuna pewani kugonana nyengo ino ya Christmas mosaziteteza mwakoma nonse ine ndine Mr. Chilungamo. God bless you.